makabebe ang mga Bonifacio original doon. Siya ni former SBM Silito Vilacasta, Itibado, Ilocos Norte. Nagserbiak pa nga barangay chairman ti upat nga termino. Kita may sakon nga pribado nga umili iti dayto iti padok ket iti ngem tuloy ko latta itumulong kadagiti kailian tayo babaan iti sangkabasit nga negosyo nga siya ket aggat-gata nga kadagiti produkto dagiti agtaltalon kasi iti mais iti irik natnateng ken ore nga produkto kat katangit mo nga naman pa awala kon iti serbisyo agtultuloy lata iti panagtulong ko kadagiti pada nga umili iti badok kang runaan na dagiti agtaltalon. Apay mas pilpil pa lang kipad mo nga saran. Kay kayat ko tikipad tanalaklak kang itawag ko para iti sang kabasit nga negosyo. Kay kipad ngamin basit ken sa anak unay nga interesado iti Facebook. Importante iti panunutan ti masakbayan. Masakbayan importante unay. Ngamin ditoy nga makita marikna ti kasasaad tayo kang runaan kada tayong agtutubo. Daytoy tigundaway ken tempo nga matungpal dagiti arapaap tayo. Timakit kita when no ESP kaya sa extra sensory perception. May panggap iti human labor buwas basit ta siguro kapo kadagiti adong invento ang runaan ti technology iti politika tas makita ken mapadas tayo narugit unay gaputi kaado ti kwarta baka aglalalon to nga nakarkaro iti graft and corruption ket datayan to yagsagaba iti pakadanagak iti masakbayan marik na tayo iti climate change ado nga gubat iti mapasamak gapo iti ambisyon iti turay. Hawli na dapat na siya. Ati advice na iti maibalakad ko kadagiti agtutubo nga kas pagsasao ni Dr. Jose Rizal nga isuda namnama iti masakbayan. Dida ko masayangin dahil nga gundaway. Agadaw ta, agsukisok ta, agrektada para iti pagrangayan iti pagilian. Tapno at addapay nga rumangay iti pagilian tayo. Ano? Okay. Kadeti gundaway ana ited kada kami amang interview na ipasagepsep kanyami iti panunot ti maysa a natibker ken naalisto nga individual maipanggep iti masakbayan. Iti tawen 2050 na kunana anam namaen na iti baro a teknolohiya ket napintas ti pagdasalan na ngem adda dagiti sumagmamano nga negatibo nga epekto na daytoy iti panagbiag ti tao. Kinunana a bumaba iti human labor gapu iti panagtaod dagiti adu a robots ken AI amang tulong kadagiti trabaho. Dakkel met ti mabalin nga epekto iti panaglaylay iti kwarta. Ang mabalin nga mang paturong iti pan naka-impluwensya iti pasamak ti korupsyon ken graft amang dadael iti umili. Maysa kadagiti parikot na ket iti panagdanag na iti masakbayan ken iti panagbalbaliw ti klima ken kaspay iti mabalin a panagadda iti gubat gapu kadagiti saan nga agpapada a pamati ken sindayag dagiti tattao.
Ing basar na nga nagtao dagitoy a kapanunutan na gapo iti naduma-duma nga insidente apan ang dadael ti tao iti kinapudno ken kinapateg iti kinapalalo. Ngem, maidasig iti daytoy nang iyabat met isuna iti sumagmamano a positibo a balakad kadagiti agtutubo. Inlawlawag na adagiti agtutubo ket kas iti kanayon asawen ni Jose Rizal. Ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Daytoy ket mangipatungpal iti kapanunutan nga agadal agpursigi ken mangitudyo kadagiti arapa apda tapno agbalinda akas instrumento iti nadaklan a panagbalbaliw iti pagilian. Tigin na pudno iti interview ket makita met kadagiti aramid na. Uray awanen isuna iti serbisyo publiko kas barangay chairman agtaltalan na ed isuna amang tultulong kadagiti kakailyan na babaen iti panang suporta na kadagitin lokal a negosyo. Daytoy ket maysa a kapatgan a pagwadan mainaed iti panagtitinulong ken panagkakaysa. Iti panagkunana iti panagsarita iti masakbayan kinapudno launay iti kooperasyon ken planado a panunot a kasapulan tapno matungpal dagiti karit iti masakbayan. Isu nga kas agtutubo nas ken nga ikan importansya ken prioridad iti kinapudno amang protektar iti aglawlaw ken panang sagrap iti panagimbag a liderato iti kaykaysa a masakbayan. Daytoy ket maysa a panang palagip ati masakbayan ket adda iti ima ti agtutubo ken iti panagtitindulong iti umili.